filmi. Jah. Tõmmake paremalt. Oota, ma vasak. Ei, see on parem. Aga peame ikka natuke hooga ka minema. Parem tõmmake natukene. Ja nüüd tõmmake. Tõmmake paremalt edasi. Põrvaveed on ikka kinni, jah? Kas ma ei saa jala veel? Ei, ta juhu meeldi, või jalgi kinni. Lõbus oli, jah? Eelmine oli lõbus olnud. Eelmine oli lõbus olnud. Keegi helistab mulle. Ma tegin ainet, nii veel. Või jalg on jääd. Meil on juhu praegu. Ma saan arugi, inne ma saan aru, kui Ede Otslinnas... Aski sõrgele. Ennem oli suurem kalle. Ennem oli lahedus. See kuus on muu. Wow. Nüüd on ka kalles saadus. Rappel ei tee. See on vana inime. Püssid ei saa. Kaua ma filmin? Aitab ka.